Dobra, jestem z powrotem. Let's go! Tylko herbata. Kurczę, no. Ale kawa dzisiaj. Dzisiaj kawa. Kawa dla nubów? Co to jest? Czy my jesteśmy na jakiejś pustyni? Ty! Nice. What the fuck? I pociąg jest cały w piasku. Naprawdę na pustyni będziemy? To w ogóle nie jest stalkerowate. Ojej, przepraszam, metrowate. Mad Max. Da już przyjechali. Один песок кругом. И жара. Хреново мне тут. What the fuck? No widzę. Widzę maszynę. Kobieta! O, piwniczaki jadą tam. Kurde, kobieta, szybko, nie odzywać się. Zachowywać się jak debil. Trzeba. Go! Что-то не нравится мне эта встреча. Пойдем. Okej. Zera. Они в поселке тормознулись, около дома с антеннами. Понятно. Что с бойцами, Дамир? Степан совсем плох. Ты, что там сейчас делаешь с экраном? В нормальной форме получается... What the fuck? Help! Спасибо. Аня, вы с Дамиром отправляетесь на разведку. Надо найти этот чертов бункер и убираться отсюда. Вот только, товарищ полковник, непонятно, как потом отсюда убираться. Воды в котле осталось разве только чайку заварить. А топлива и вовсе нет. Да, эту проблему тоже надо решать. Анна, Дамир, вторая задача — поиск воды и топлива. Окей. Okay. Поднимай бойцов. Готовимся к обороне. Так точно. Скоро увидимся. Будь поосторожнее, хорошо? Артём, надо выяснить, кто эти типы на машине. По виду обычные бандиты, но рисковать нельзя. Машина шла в поселок. Похоже, у них там пункт связи. А значит, какая-то информация там должна быть. А нам сейчас все будет кстати. А может, двину волосы дать? Когда будешь готов, выдвигайся. Ешь. Ой, ешь! Крест, а твоя дрезина наш состав потянет? Ну, она, может, и потянет, не быстро только, но и недалеко. Мотор... 4091 метров, пани и панове. Да, была бы солярка, Аврора и сама бы справилась. Это как? Километров хотя бы поводить. За дуже в Kerbal Space Program. И обмуровка с воду с форсунками. Поджидкое горючее. Ха, а чего ты раньше не говорил? Так вы раньше не спрашивали. Система подачи в рабочем состоянии. Надо смотреть. Вот с крестом и посмотрите. Мы самое ясно посмотрим, да только соляра от того... Чекайте, где наш сприн... Заткихне... О-о, о не! Белив. О! Чисто! О, правая мне тварь ворвало! Ну и с... Что там? Ты курва, что ты можешь на себе? На разведку собираешься? Глянь, пригодится. Я тут отличную штуку сообразил, как сделать. Что-то есть. Высверлил пару шариков для тихаря и начинил взрывчаткой. Разрывные пули, короче. Можешь сам попробовать. Там все несложно. Что там с помощью? Пушки не забывай чистить регулярно. Песок, вроде сам понимаешь. Была и камера хранения. Рухляди всякой полно, надо будет прибраться. Nie kichaj. Come on. Mówię na coś to wymień. Tihar, kur... Patrzcie się na obrażenia tego, no come on. Amunicja zapalająca. Substancję łatwopalną, która wybucha w kontakcie z powietrzem, to on to mi dał. Cześć. A jak z tym z czystością, jest git? Jest git! Chcę mi ulepszenie. Apteczki? Moglibyśmy jedną apteczkę stworzyć. Nie pogardziłbym...
Ну, погоди, бэм. Амуниция. Dobra, czy ktoś wie... Chodźmy stąd. Co to jest? Wychodek, okej. Okay. Dum dum. Co to jest? Czemu nagle mam katar? Mam mapkę? Mamy iść tam w kierunku wioski, co? Okej. Okay. Ludzie, sorry za te dźwięki, które wydaje, ale coś jest nie tak. Nagle dostałem kataro i zacząłem kichać, jakby coś mi do nas opadło. A słoneczko to przypikает. Okej, zanimajmy obronę. Ty dawaj w chwost pojezda, idiot k parowozu. Ja tu pokaż nawiedu poriadek, potem Stjepana перенесём. Здесь прохладнее, чем в вагоне. Задача ясна, ваше благородие. Разрешите приступать? Ха-ха, ну идите, панове, иду туда, fuck you. Можем идти тенде? Там еще не мапа кончи. Kurde, nigdy nie spodziewałem się, że w tej grze będzie pustynia. Oj, naprawdę nie. Myślałem, że będzie zima, ewentualnie pory roku się będą zmieniać, ale pustyni? Myślałem, że będzie, wiecie, miast bardziej gęsto zabudowane miejsce, mniej gęsto wieś, ale pustynia? Tego żebym się nie spodziewał. Kurde, zobaczcie. Luftmisza zmutowana. It's high noon. Oh shit. Coś mi opluło. O, Rosja olbrzymim krajem jest, no, wszystko kurde. Prawda, jest pustynia w Rosji? Tego nie wiedziałem. Nie powiem. Opluliście mnie? Czemu mnie opluwacie? Co ja wam robię? Ja tu kurde w gry gram. Staram się spędzić miło czas, a mnie plują. Mamy! Mamy! Plują, w interneta. Wow, wow, wow. Artyom? No? Похоже, буря собирается, небо чёрное. Ty, drugi... Co? Oh shit. Będą burze pieskowe? A, w mordę. Artyom, dawaj. Can do it, no. Can do it. Come on, baby. Yes. Jakieś ruiny, więcej Luftmisz mini. Jeszcze więcej Luftmisz mini. To wygląda na jakiś baner. Idziemy tam. Can't run. West Virginia. Can't remember. A tu zaraz ten, jak się nazywał ten gościu z Red Dead? Kurczę, zapomniałem jego imię. Nie. To musiał być jakiś kościół. Ty! Wow, wow! Kurwiszony! Fuck! Au, au! To... Kurde, pustynny lud tu jest! Oh my god! No to nara. Wow! What the fuck? Oni mnie ścigają. Uh-oh.
Nie ruszę się. Freeze! Artur! Zaraz Artur na koniu przyjedzie. Kurde, jesteśmy na pustyni. W jakim rejonie Rosji pustynia się znajduje? I naprawdę jest taką scenerię mają w Rosji? Niesamowite. Piękna to jest. Chciałem takie miejsce wiedzieć, nigdy w takim miejscu nie byłem. Widziałem, jak się pojawiliście, bambuzle. Widziałem! Kurwa, moja imersja, halo! Halo! Unplayable! Kurde, teraz będę wiedział, że tam jest pułapka. Kurde, teraz złote gekony na mnie napadną. Na Syberii tak jest? Co? What? Jakieś namioty? Czekajcie na mnie. Ładnie to zrobili, podoba mi się. Kurde, żmije. Donald Sapkowski napisał jakąś książkę, która się chyba w Afganistanie dzieje. Ty, czemu tu jest? What the? Skąd się wzięły statki? To jest latarnia? Nie, to jest... What? Jestem tak zagubiony w tym momencie. To też jest... Czy my jesteśmy na jakimś wyschniętym dnie czegoś? Fallout 2, Iron Man. Kurde. 4 zombiaki. 4 latające, toczące się te roślinki. 4 razy 4 to 666. What? Ta gra jest satańska. Okej. Co mi takie uniki, kurde, jagnęło? Rix, witaj wśród herbaciarzy! Ponownie. Zaraz, Rix, ty powinieneś mieć jakieś combo. Chyba. Au, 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 au. Szybko, Artem! Herbatko! Dziękuję ci, Rix. Kubeczki w górę dla niego. Dziękuję ci, Rix, z całego serducha. Herbatko! No właśnie! Twitch w tym miesiącu coś strasznie zepsuł. Zakładam, że wszystko wróci do normy w następnym miesiącu. I see. Dopiero. Ty, właśnie! Teraz to taki ma... rage'owaty posmak, nie? Jak rage. Może nie rzucamy dyskiem jakimś. Będą wielkie termity? Czy mnie wciągnie? Chyba mam burzę pieskową, gdzie? No. Um.
Tak, czy będziecie dla mnie agresywni? Panowie, do mnie? Halo? Dzień dobry? Friendly! Friendly! Baza! Ja do stołu! Okej, coś się dzieje złego. Jakiś gościu tu spłonął, co się odwaliło? Spali. Holy shit. Pan zamo. Shit. Jeden pocisk. To kurde przerąbane. Na górze się nie. Na górę nie możemy wyjść. Nie słyszę was! Ответьте! Иди ты в жопу, база! Tam ktoś jest wniesiony. Kurde, w ścianę go wdupiliśmy. V8! Nie, oni tak robili, nie? Witness me. Tak Zordon? Ty, Zordon to nie był z tych Power, kurde, Rangers? Wow! Au! Wow! Zря вы к нам сюда. Nafciarz? Oczywiście, że nafciarz. No tak, jasne. God damn it, powaga! Ogłusz mi go. Mamy... O-o. Kluczy to, tego mamy? Artyom, zwiedź! Shit. Nie wierzę ciebie! O, skończyła się burza. Okej, stop. Mediocre. Czekaj, nie. Poczekaj, nie. Kurwa. Noże robiłem na ciebie, wiesz? Noże. I zapomniałem, kurde. Dobra, wiecie co, ja sam spadam. Nara. Kurde, Artyom, no come on, nad mi by się nie zostało z takiej wysokości, okej? Można jeździć autem teraz? Tak! Tak! Fuck yeah! Go, Artyom! O! O tak, kurde. Lobotomia. Lol. Monka S. O, ma pompę. Good. Где, дружище? Откапывать тебя не надо. Ну, вылезай тогда. С
хозяевами этой таратайки, я так понимаю. Возьмите с трейлера. Не получится. No, я сам заключить, что себе не спойлюю гер, который хочет заграть. Lubię, lubię się dzielić pierwszymi wrażeniami, kompletnymi. Więc nie wiedziałem, że jest misja na pustyni. Misori. Misori. Nie znaczy trailerów. Пока ты тут в песке куличики лепил, я антенны разглядел. Значит, и центр связи там. Думаю, на маяке он. Так что старые мы ехать автом, но огромный, не пропустишь. Мне тут еще надо понаблюдать за окрестностями базы. Но как освобожусь, может, отправлюсь к тебе. До встречи. Маска off, ale my nie maski mamy. Teraz byśmy mieli. Zaraz, nie mogę jechać furką? Wow, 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 Wania! O, jesteś nice. On jest ten, on umie, wiecie, poza polem percepcji się chować i znika. Mogę jednak. Nice. Stealth, technologia stealth. O, tak. Mhm. Kurde, to jest genialne. To jest kurde. Genialne, jedziemy. Dawaj, Wania. Mamy trąbkę? Nie mam trąbki! Come on! Gdzie jest moja trąbka? Holy shit! Baron говорить будет! Mamy wycieraczki? Nie сообщаю, что на нашу территорию подвалили какие-то гастролеры на паровозе. Это странно! Мы вроде всем уже показали, что на нашу землю без приглашения соваться. Nice. Gonią nas. Kurwa, wiedziałem, to jest spisek. Ale przerdzy biało. Co ja jestem ciekawy, kurczę. Jakby coś się stało. Nie? Jakiś kataklizm. Ile by budynki przetrwały? Bez, wiecie, bez, jakby się o nie nie dbało. Ile by stało tak naprawdę? Zanim by po nich nic nie zostało. Kurde, cały uwalony ten kałach jest już. Czyż, że 100 lat? A że nie ma trąbki, to ja jestem rozczarowany. Musi być trąbka, tylko że... Nie, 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 Artem, żartowałem, testowałem przyciski, okej? Okay? O, ten dźwięk przypomina mi moje... pierwsze mieszkanie z łóżkiem, z materacem kijowym. O, tak, Alright, baby. Myślę, że tu będzie jakieś ludziwo. Jest! Nice. Piramidy by stały bardzo długo. No, no, duże obiekty. Tamy może? Też nie wiem, pewnie tamy też by się rozpadły. Duże strzały. Bunkry. Kurde, ile tu może być lutu? Pany. Dzień dobry. Friendly, friendly here. Dzień dobry. Ty kto, Mirza? Nie znał ciebie совсем.
Ага. Ты нас проверял пришел, да? Угу. От барон пришел, слышка, да? Прости, мерза. Я глупый, лохматый раб. Ничего не знал. Okay. Хозяин наверху там, да? Хозяин все знал, да? Окей. О. Ох, могу я взять, Саш? Могу красть! O, fuck. Dziś się z kolei do świętego płomienia modlą. Nie, come on! Come on! Ty, stary, nie rób tego. Ty kto taki? Co zde zrobić? Kto rozryszał? Nie. Хозяин тебя не ждать. Иди отсюда. Nie. Please. Don't do it. Wieczny ogień. Święty Karpiu. Valar Morghulis. Kurde, kiedy nowy sezon? Fuck. Wiecie? Shit. Okej, zgubiłem się. A, okej. Za 50 dni? Zaraz, który jest? What? Już jest 16? Bliet! Nie! Kurwa, spokój! What the fuck? Czemu? Czemu do mnie strzelali? Przecież ja miły jestem. Myślałem, że wiecie, się wzdrygnął, poleciał serią, ale później... O, okej, okay, spoko, ziomuś, sorry. Nie? Czy ty będziesz znowu do mnie gaworzył? Kilometrów. Где слушать? Барон говорить будет. На подставе сериал Дедвуд. Барон говорит. Не вона. Эй! Kurde, dlaczego zawsze w tych grach postapokaliptycznych prędzej czy później masz do czynienia z żłobami religijnymi? Kurwa mać! Ty! Hello! O, oh, wow, co to jest? Пушки и бычки из рабов. Ага. Скоро все это может понадобиться. Все на бой, барон сказал. Наверное, добрый из Дэдвуд. Люди потребуют религии. Чего? Что там робите? Быть дуй. Кто есть такой? Ty, dobra, niech mi coś wyjaśni. Dlaczego ci panowie jakoś w miarę są spokojni i pokojowo nastawieni, a tamten kurde zaczął do mnie strzelać, jakbym tylko zobaczył. Nie znał ciebie całkiem. Hmm? Ty nas prawierał, przyszedł, da? Od baron przyszedł, słyszka, da? Прости, мерза. Я глупый, лохматый раб. Ничего не знал. Хозяин наверху там, да? Хозяин все знал. Да?
О, Алау Худай, священное пламя, ты велик! Ты управлял вселенной! Сейчас! Ты дал всем жизнь! Ты сделал хозяин! А, звучит, что ты сделал мне. Ты кто такой? Что здесь делать? Кто разрешал? Zgasiłem twój święty płomień. Okej. Jezu, czemu ruski? Święty płomień. Kurwa mać. Fuck! Really? O nie. O my god. Ty, czemu ta broń nie ma trybu automat? Okej. Musimy podczyścić tego kołaczka przy najbliższej okazji. Jakaś amunicja? Halo, halo? Fuck. Jego już się poddaje normalnie! Ale ma pancerz gdzieś to kurwa. No. Dobrze, że się poddał. O nie, zużyłem całą. Nie, okej. Okay. No i czemu się kurde zaczęliśmy bić? Nie chcę mi to wyjaśnić. Bo święty płomień? Ja mam nadzieję, że jak ja to rozbieram, to dostaję te części takie produkcji różnych dupereli, nie? Aby tak było. Może robię to bez sensu. Nie wiem, musimy to przetestować. Mogę się... Artyom? List przywódcy. Oświadczam na tobie. Zawszonej gnidzie, nazywającej siebie baronem, że jestem przywódcą mojego ludu, a nie jakimś zdrajcą mianowanym przez ciebie. W imieniu ludu Wolnego Kanionu oświadczam, że nie będziemy się już dłużej ciebie bać ani słuchać twoich oprychów. Dość tego, nie będziemy traktowani jak bydło. Blam, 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 blam. Nie potrzebujemy twojego świętego płomienia. Nigdy nie napadliśmy na twój dom, więc ty wynoś się z naszego. Okej. Okay. Kałacha wyczyść teraz. Chyba nie mogę tego robić. Poza warsztatem? Nie. Chyba, że tutaj jest gdzieś warsztat. To wygląda jak warsztat, ale to nie jest warsztat. Come on.
kuźwa, co? Hej. I mi, kurde, odkładasz kałaszka? Odkładasz mi kałaszka? Nie! Odłóż to! No nie wytrzymaj, trzymajcie. What? Nie da się tego zrobić? Nie mogę wymienić tej broni, tej, na shotguna, na strzelbę, czy jak to nazwać? Okej, okay, niech będzie. Jakiś upgrade dostanę. Czemu wymieniasz kałacha zawsze? Nie rozumiem tego. Czaty, czy jest możliwość nie wymieniania kałacha na nową broń, czy ja zawsze muszę go wymienić? A mogę to wymienić na przykład? No już mogę. A, to należy zawsze. Warunki pogodowe sprzyjają zapierdalaniu. Fagie! Nie wiem co się dzieje. I wjechaliśmy coś. Holy fuck. Dobrze jadę? Dobrze jadę. Такую возможность упускать нельзя, поэтому поможем, но аккуратно. Выполняйте. Конец связи. Nie widzę mojego celownika laserowego. Nie obrażacie się, panowie? Kolejny upgrade mamy, mój. Możemy się przespać? A nie ma warsztaciku? Szkoda trochę. Tam zgodź się na dachu.
metro 2034. A sequel to the cult world bestseller. Ta książka była taka sobie. Ej, 2035. Tego z kolei nie przeczytałem. A final installment. Naprawdę? Nie będzie następnej części? Serio? Okej. Metro 2077. Nie wiem, czy ja powinien być skryty tutaj, czy mogę po prostu... Hej! Panowie! Friendly! Всем слушать! Барон говорить будет! Всем слушать! Барон говорит! Вы, бля, бараны драны! Эту шмару поймать не можете! А ту, бля, ты как и баги! Заебись! Она там уже дюжину пацанов завалила так! Ну, what? Если будете и дальше страхами думать, она всех положит и на вышку заявится! Знаете, какие истории лохматые про эту ведьму рассказывают? Но так если вы и дальше будете в том же духе выступать, они на нее и молиться начнут! Короче, мне реально почерк, как вы ее возьмете! Хоть весь остров сожгите! Но если без нее вернетесь, я из вас всех баб сделаю, поняли? Дебилы вы, бля. Всем отбой! Барон сказал! Обогрел же Сапковский, пьем за сгры. Ха-а-а-а! Coś stało, że jednak jest rosyjski dubbing. Och, zmęczyło mnie odpowiadanie 700 razy na to samo pytanie. O, dlaczego nie ma rosyjskiego dubbingu? Bo nie znam rosyjskiego, ani wszystkie dialogi są z napisami. Ale klimat! Wolę rozumieć, co mówię. Ej, klimat! No więc... Jest po rosyjsku, proszę bardzo. Oh my god. Ja tam się nie zmieszczę moim tym... ogórem. A ja chcę tym jechać. Jakim cudem... Gro? Dlaczego ja nie mam kluczyka do tego? Wyjaśnij mi. Zaraz wybuchnie. Wow. Oh my god. Oślepłem? Żyjmy mu w cierpieniu Chrysta. Chrysta, kur...
Нам же рыбня. Что это у нас тут? Cóż, Kołaszek najwyraźniej przejmie rolę cichej broni. I pozbędziemy się pistoletu, co? Przy następnej okazji. Tak, ktoś sugerował. Szkoda, bo kurde, to zmniejsza obrażenia zadawane przez kołacha o połowę. Z drugiej strony możemy zmieniać to w locie, więc... Tylko jest to upierdliwe. To przypadkiem nie jest funkcja oraj pole na traktorę po prostu Better Switch TV? A też nie wiem niestety. Nie pomogę. Was strzelają do Polaków. 3901. Ale jest, kurde, kompletnie inna atmosfera teraz w tej grze. Jezu. Zaraz do kogo mam strzelać, bo ja... Опусть винда с джиро. Так, утесните ее. Ty, ale ona jest na górze, a on trzeba gdzieś obok. Ale ma tarczę z drzwi! Ty, ale blacha samochodowa jest cieniutka. Fak. O, come on! Z tym kurde one-shotowaniem! Kurwa! Przepraszam! Przepraszam. Przytrzymaj E. Oh my god. Dobra. Na co patrzysz? Weź butelkę i idź. Kur... Butelesia? Pomysł okropny. W sumie ten kałach jest tak usyfiony, że feels bummer, ale... Nie ten celownik. Mmm...
Holy shit. Какая это не задела. Ребе. Dobra, cicho, poczułem. Cicho zawsze lepiej działa. Ile z była, man? Stoj, zastrzelu! Stoj, dura! Opuściła mnie lipna! Jest jeszcze jeden. Po lewej najbardziej, jest jeszcze jeden. Nie on zauważył, nie? Kurwa. Fuck. Ooooo! Kill me. Ktoś followuje dłużej niż jest już pół roku? Ja followuję, a nie followuję. Chociaż nie, mam kilka followów, które są starsze na pewno. Sam nie wiem, nie pamiętam. Kurde, wszędzie widzą nas, no. Dobra, nie chce mi się już do niego podchodzić. Ale no, zrobimy. Stoj, durak! What? Come on, RNG. A może pójść do tego? To jest chyba czysta broń w miarę. Okej. Okay. Никто нет уже! Сюда иди, да? Я не знаю. Владимир Путин. Gimme. Зараза. Что это? Фуй. Окей. Он враг, ты его убивал. Ты друг, думаю. Чего, не разумеем тебя? Они же на псов. Сам звучали так тотально. Урва.
A co kurwa mam to tobie tako? Kurwa. Zajebał go. Pyta! Oh yeah, hello. Ты Артём, да? Да. Проходи. Кто убил Мунай Бай, мой друг? Ты. Мунай Байлер, народ Гюль весь в кун. В рабы превратил. Меня так же хотел. Лучше смерть. Топ-10 аниме Reunions? Hoggers? Слышу хорошо. Хорошо. Ваш человек помог мне. Эй, бэйби. Пять лет никто не приходил. Один Мунай Байлер. O, Bale, ale Beliara to też szanuj. Ale Beliara? Proszę szanować. Mama работала офицер связи раньше. Брошен давно. Był tam после войны. Może to jest... A, to jest to samo, ale patrzcie, dobrze wygląda. Kurwa, nie wiem. Chyba wezmę to. Брошен. Гюль. Jak mi gra pozwoli, pewnie nie. My pomogli wam, pomagajcie naszemu człowieku popaść wnutrz. Хорошо. Ja pomogę. Артём, надо найти архив. Он должен быть где-то рядом с командным центром. Ищи снимки за послевоенный период, только свежие. Года с 2013-го. Дамир скоро будет там, можешь на него рассчитывать. Конец связи. Если идти сейчас надо. Курва! Пока мой Мунай собака не приехал. Отставай. Ёж. Рабочий верстак. Если Ёж. Надо, пользуйся, да? Отложь то. Там всякие опасность может быть. Умный человек не ходит. Ты умный, но у тебя выбор нет. Окей. Да. Дора, мама апгрейды какие-то здесь. Литарка уменьшенной мощи. В сумме... Так. А то... Компас. Чуйник руху. Да. Ай. Ciężka kolba. Wyczyśmy tego kałaszka jeszcze. Kurde, będę musiał się wrócić. To jest coś nowego? Wow. Z tego co można zrobić bestię, zobacz. Holy shit. Ja, to i tak zadaje większe obrażenia w tym momencie niż kałach. Trzy punkty więcej. Jakbyśmy podnieśli tamtego... To nie jest, że całkiem niezły potencjał tamta broma. Robi się ciemno. Świetnie, pochodzimy po pustyni nocą. Nie, nie. Ludzie, ja zaraz wrócę. Zrobię sobie krótką przerwę. Co? What? Ej, kurde, dzieci oglądają, come on, jaka... No ładnie, no ładnie. Zaraz wracam, ludzie, zaraz wracam, przerwa.